Azul, azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer srid akini ara d-awiɣ yid-wen. Akka, di lweqt akini i yetturar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, tewwi-d iswi la JSK, iswi amezwaru n temlilit akini s Buleḥya, iban-d très fort, très fort Buleḥya. Alors, lweqt-nni ttheggiɣ ad d-nexdem le direct akini, iɣli-d yiswi, d ayen yessefraḥen, bla ccek tebɣam ad d-tawim les commentaires imahat, asawaḍ ɣur-wen s ttawil n Viber 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ yid-wen dakini. Ad d-nini kan d aḥric wis sin, akka tura i yetturar akkagi tura la JSK. Donc, yiwen yiswi ɣer ulac i la JSK, ncallah ad d-rnu wiyiḍ, u diɣenni akka kan nettwali. Tetturar, ça va, tetturar mliḥ, nenna-t-id la dernière fois, nenna-d c'est un test daki ara d-ibin niveau-ines, axaṭer ula d Lmuludya n Lezzayer nwala-tt tetturar akken iwata, nwala-tt tetturar mliḥ, donc d ayen ara d-ibeggnen belli le niveau n la JSK yettaẓ ar zdat, axaṭer le match contre le Stade Malien, wwḍen-d ɣef 7 n ṣṣbeḥ, leɛben tameddit, quand même, c'est pas indicateur akken qqaren, yeɛni, nekkini, de mon point de vue, nekkini. Donc, ɣef wayakini, nenna-yas, ilaq di le match akini ara d-bin, atan, atan, qrib i d-yerna iswi nniḍen, malheureusement zeglent, zeglent. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, aql-aɣ srid akkagi yid-wen. Tura terrati un autre but la JSK, malheureusement, c'est dommage. Voilà, ma tebɣam ad d-tawim awal, ad d-iniɣ kan ɣef timliliyin nniḍen. Timliliyin nniḍen fukent, rebɛa, tlata temliliyin nniḍen i yellan ass-akini. Donc, sulint merra, ḥaca taki Lmuludya akked la JSK i d-mazal. Sulint akkit avec un large score, yeɛni win i d-iniɣ ṣṣeḥ, am iḍelli, am ass-akini, les attaquants wten, xedmen lmeǧhud-nsen. Lmuludya Wehran terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat Lparadu. Ɛin Mlila texṣer deg wannar-is tlata yiswiyen ɣer ulac. Ma d Sṭif tewwet tiyita taqesḥant Cclef s tlata yiswiyen ɣer ulac. Voilà, ma la JSK attan akkagi tura tesɛa un avantage d'un but à zéro. Neḍmeɛ ad d-rnu wiyiḍ. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Tettkemmil temlilit la JSK akked Lmuludya n Lezzayer deg unnar n 5 juillet. Timlilit tzemrem ad tt-twalim di tiliẓri TV4 tmaziɣt akked diɣenni di la chaîne générale akked l'ENTV, dinna les commentaires s taɛrabt, dakini commentaires s tmaziɣt. Voilà, donc tettkemmil timlilit, yeɛni mi tebda, la JSK teḥreṣ mliḥ ddeɛwa, umbeɛd d Lmuludya i iḥerṣen ddeɛwa deg la majeure partie n la première mi-temps, taggara i la deuxième mi-temps, atan ad qqlen-d la JSK, voilà, leɛben, ça va, xeddmen lmeǧhud-nsen, déjà wwin-d un but, un but à zéro, donc yiwen yiswi ɣer ulac. Neḍmeɛ ad tkemmel akkagi temlilit. Ma tebɣam kan ad d-nawi akka ciṭuḥ la composition de l'équipe, anwi d-yekkan akkit. Tura tesɛa la JSK, presque tesɛa l'équipe type-ines, llan des remplaçants akka, mais l'équipe type i d-ikecmen tura tesɛa-tt la JSK, donc tzemreḍ ad d-tiniḍ belli ma tkemmel akkagi ad taẓ ar zdat, imi nwala amek i tturaren, sɛan diɣenni, sɛan, akken i qqaren, sorte de fond de jeu. Akka t-nwala Lmuludya, vraiment xedmen lmeǧhud-nsen, ncallah kan ad tkemmel akka temlilit. Voilà. Wi d-yekkan akkit, yekka-d Ben Buṭ di les bois, bien sûr, Karrum, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Crifa, Ben Ɛebdi, Rayaḥ, Ḥemrun, capitaine, Buleḥya, Bunwa akked Ben Sayeḥ. Voilà, d wikini i d-yekkan. Les remplaçants, yella Ḥadid, Tizi Buɛli, Cixi, Ṭubal, Glodi, Uqasi akked Lɛurfi. Donc le but i d-yewwi Buleḥya, vraiment c'est un but daxel les 18 mètres, presque les 6 mètres, anda yedribli s bessif yiwen umdafaɛ n Lmuludya n Lezzayer, umbeɛd yessaweḍ iɣleb-it u tiri Ṣalḥi, akken teẓram, d netta i yellan zik d gardien n la JSK. Tɛedda-yas, yeffeɣ-it wafus, dayen wwin-d le but. Donc voilà, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ dans l'immédiat. Inwet-aɣ-id ma tebɣam ad d-tekkim, win yebɣan ad d-yessiwel, ad d-yini amek i yettwali le match akini, la première mi-temps akked diɣenni akkagi, ma yella tettwalim, tzemrem ad d-tessiwlem, wa ad d-commentim en direct. S yir yimir, bien sûr, ad d-nesɛeddi ttṣawer temdint n Tizi Wezzu akkagi, asawaḍ ɣur-wen. Malheureusement, bɣiɣ kan ad ken-id-xebbreɣ belli Lmuludya n Lezzayer tewwi-d iswi d'égalisation, Friwi i t-id-yewwin, d'après akken twalaɣ, ssneɣ-t l'attaquant-nni, yeḥrec, yeḥrec, ɛla kulli ḥal, ifaz mliḥ. Yettawi-d iswiyen anda ur tebniḍ ara, malheureusement, ur t-surveillen ara mliḥ wid yettdafaɛen la défense, imḥaddiyen n la JSK, malheureusement, ur t-surveillen ara mliḥ. Wwin-as-id le but. Donc, iban buṭ, ass-agi ilaq ad teẓrem diɣenni, llan imyuraren n la JSK n zik, Ɛeddadi akked Ṣalḥi, llan akkagi di la partie. Donc, d l'équipe-nsen, ils retrouvent l'équipe-nsen, voilà. Donc, yiwen yiswi ɣer wayeḍ gar la JSK akked Lmuludya. Mazal tettkemmil temlilit, attan akkagi di dqiqa, normalement, di dqiqa tis 65. Mazal, mazal lmatch yettkemmil. Ayt Ɛebdeslam yerna-d iswi nniḍen i la JSK, akkagi di dqiqa tis 78 ar 78, 79, i d-yerna iswi nniḍen Ayt Ɛebdeslam, di Ḥmed Ayt Ɛebdeslam, di dqiqa 78, akka wen-id-nniɣ, d ayen yessefraḥen la JSK, ihi iruḥ am akken truḥ ad terbeḥ, ncallah kan ad tkemmel akkagi, bac akkenni ad d-tawi tlata tneqqiḍin dihna, u d-tawi diɣen un bon résultat. Iswi i d-yewwi Ayt Ɛebdeslam d yiwen yiswi icebḥen s waṭas, mbiɛid i t-id-yewwi, ur s-yeǧǧi ara akk d acu ara yexdem Ṣalḥi. Voilà, nettkemmil. Azul, azul i tikkelt nniḍen, ar srid akini, ad d-nawi direct fell-as akka ciṭuḥ, ṣebṛut-iyi dqiqa, ad d-nheggi akk tous les renseignements, ad nuɣal ɣur-wen bac ad nexdem une vidéo n la partie-agi n la JSK i irebḥen sin yiswiyen ɣer yiwen deg unnar n 5 juillet zdat Lmuludya n Lezzayer. Qqimet-d yid-neɣ. Azul, azul yes-wen, azul yes-wen, azul, ansuf yes-wen ɣer srid akini, anda ad d-nawi ɣef tilɣuɣa n wass akini, ass n 15, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, anda tura kan i yessuli temlilit gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, i terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, d ayen yessefraḥen, u nwala di tiliẓri ferḥen s waṭas imyuraren n la JSK imi d-rebḥen. D acu, amek i tɛedda temlilit akini akkit, di lmezwir Buleḥya yewwi-d di dqiqa tis 48 deg uḥric wis sin temlilit akini, yewwi-d iswi amezwaru. Sin akin Friwi n Lmuludya n Lezzayer yegalizi-d, meɛna Ayt Ɛebdeslam yewwi-d iswi nniḍen icebḥen s waṭas di dqiqa tis 80. Ihi la JSK ad tuɣal akkagi, ad tuɣal deg unnar n 5 juillet, tikkelt nniḍen s tlata tneqqiḍin, temlilit akini, terbeḥ-d di tikkelt nniḍen Lmuludya n Lezzayer. D ayen i wen-id-nniɣ, nniɣ-awen annar n 5 juillet am annar 1er novembre i la JSK. D acu akkagi nwala Lmuludya turar mliḥ, turar mliḥ, turar u diɣenni sɛan un groupe yetturar akken iwata. Akken t-id-nniɣ déjà iḍelli d yiwen l'article i wen-d-xedmeɣ akkagi d'appréciation uqbel ad d-tili temlilit. Ass-akini tbeggen-d la JSK belli tesɛa tarbaɛt lɛali, donc c'est un test réussi pour la JSK i nekkini, amek i t-fehmeɣ nekkini. Tura akka JSK anda truḥ déjà, ayen i qqaren akkenni le blocage psychologique ma yella ad d-yili, tura ad tekkes, anda truḥ tezmer ad terbeḥ ma tetturar akka i turar ass-agi zdat Lmuludya n Lezzayer. Tezmer même ad d-terbeḥ, imahat si Rebbi ma uraren dihinna. Bon, imi ara d-tili temlilit d CRB neɣ d l'USMA neɣ d tiyaḍ, i d wi ttilin tiswiɛin d timliliyin ḥercawen. Ihi ad d-nini kan félicitations i terbaɛt n la JSK i irebḥen, i d-yewwin agmuḍ lɛali, 2 à 1 i terbeḥ. Nettmenni ad tkemmel akkagi terbaɛt akini ar zdat, ad tkemmel di leqdic akini. Tura ttraǧun-tt aṭas, aṭas n temliliyin. Tamezwarut ad d-tili ussan akini, ass n 10 meɣres akini, d yiwet terbaɛt n Lkamerun. Donc, ncallah ad texdem lmeǧhud-is bac ad taẓ ar zdat, bac ad tawi, ad d-tawi iswiyen s waṭas. Ass-akini di tilɣuɣa, ma neqqel-d ar wayen nniḍen, ad d-nini kan timliliyin akk n wass-akini fukkent s tlata, pratiquement tlata yiswiyen ɣer ulac. Sṭif terbeḥ deg unnar-is s tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n l'AS Uclef. Lmuludya n Wehran terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat Lparadu. Ma d Ɛin Mlila texṣer deg unnar-is tlata yiswiyen ɣer ulac zdat Lwidad n Tlemsan. Voilà. Donc, ma d timlilit-nni, akken teẓram, Burǧ Buɛrariǧ akked CRB reporté. Iḍelli n wass n lǧemɛa, l'Olympique Mdiya texdem ulac ar ulac deg unnar-is zdat n CSC. La Sawra, la JS Sawra terbeḥ rebɛa yiswiyen ɣer ulac zdat n Lbiskra. L'USMA terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n Magra. L'USM Belɛebbas terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat la JSM Skikda. Nnehd tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n Relizane. Twalam truḥ tlata yiswiyen ɣer ulac, ɣer yiwen. Vraiment, les buteurs xedmen lmeǧhud-nsen, ula d la JSK ikkan-d sin yiswiyen akini ɣer yiwen. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akkagi. Tura la JSK xuṣṣen-as snat temliliyin ad tent-turar en retard, nettat akked Qsenṭina, ad d-terzu Qsenṭina ɣer dakini, ɣer Tizi Uzzu. Qsenṭina ixedmen match nul zdat n Médéa ass-akini. Ad d-terzu Relizane diɣenni ɣer dakini, match en retard diɣenni, Relizane i ixesren 3 yiswiyen ɣer ulac. Donc voilà, point de situation akkit i bɣiɣ ad ten-id-fkeɣ akkagi. Ad wen-iniɣ ad nemlilet tameddit akini, deg yiḍ akini, ɣef 9 n yiḍ, ḥaca ma yeɣli-d kra, ad nemlilet anda tzemrem ad d-tawim ṛṛay-nwen, ad d-tawim ula d kunwi, ad d-tinim amek i tettwalim tarbaɛt-agi n JSK. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra akini temdint n Tizi Uzzu, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.